أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Allah yolunda, siz Allah yolunda en sevdiğinizi harcamadığınız müddetçe kamil iyiliği yapamazsınız. Bir yüksek seviyedeki iyiliğe denilir. Kamil iyiliğe denilir. Allah-u Teala'nın da buyurduğu gibi siz en sevdiğinizi, sevdiklerinizi harcamadığınız müddetçe kamil iyiliği yapamazsınız. Siz onları Allah rızası için harcamadığınız müddetçe bunu yapamazsınız. İşte gerçek bir mümin Allah'ın rızasını arar. O iyiliğin bu seviyelerine ulaşmaya çalışır. O Allah'a Allah'a yaklaştıran iyilikleri yapmaya çalışır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a yaklaşmak için o farklı iyiliklerden Kur'an-ı Kerim bahseder. Ve paranın, mal, mulkunun harcanmasına da bu manada bir iyilik denilmiştir. İşte bu ayette de Allah yolunda harcamanın büyük bir iyilik olduğu söylenmiştir. Ve Allah-u Teala şöyle diyor, sevdiğinizi Allah yoluna harcayınca bu büyük iyilik olacaktır. Allah Teala her iyiliğin karşılığını verir. Onun rızasını kazanmak niyetiyle yapılan her iyiliğin ecrini verir. İnsan çünkü mal, mulku çok sever. Onun için özellikle Allah Teala bunun da vurgu yapmıştır. İşte Müslüman için bir iman ve yüksek derecedeki iyiliğinin standartını, seviyesini Allah Teala bu tür iyiliği kararlaştırmıştır. Allah rızası için diyor, siz bu kadar sevdiğiniz halde, mal mulkunuzu bu kadar sevdiğiniz halde Allah yolunda bunu harcıyorsunuz. Mesih-i Muhammed Aleyhisselam bu konuda birçok yerde açıklamalarda bulunmuştur. Bir yerde şöyle buyurur. Mal ile insan malını sevmemeli. Malını, mulkunu sevmemeli. Hazır diyor ki bu devirde bu çok zor bir iştir. Allah şöyle buyurur. Lan tenalul birra hatta tunfikum mimma tuhibbun. Siz sevdiğinizi harcamadığınız müddetçe kesinlikle iyiliğe varamazsınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanıyla bugünkü zamanı mukayese edilirse bu devirde insan üzülür. Çünkü insan canından sevdiği fazla bir şey yok, daha büyük bir şey yoktur, daha önemli bir şey yoktur. Ama Peygamber Efendimiz zamanında ashab-ı kiram
canlarını kurban ederlerdi. Onlar da ashab-ı kiramda sizin gibi de çoluk çocuğa sahipti. Ama buna rağmen onlar fırsat elimize geçsin ki biz Allah yolunda canımızı feda edelim diye hep temennisinde, niyetinde olurlardı. İyiliğin kapısı dardır. İşte bunu biliniz. İşte işe yaramaz şeylerin harcanmasıyla Allah bu kapıya giremez. Çünkü Allah Teala diyor ki lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz en sevdiğinizi Allah yolunda harcamadığınız müddetçe siz de aziz ve sevgili olamazsınız. Eğer siz gerçek iyiliği yapmak istemiyorsanız o zaman siz nasıl muradınıza erebilirsiniz? O şöyle diyorum Resulullah aleyhi ve sellem ashabı oturduğu yerde mi bu makamlara ulaştılar? Bakın dünün bir makama ulaşmak için ne kadar zorluklardan insan geçiyor. Bunlardan geçtikten sonra insanına zor bir hitap veriliyor. Ki bununla onun kalbi teskin verilmez. Nasip olmaz. Ama buna bakın ki dikkat edin. Raziyallahu anhu Allah sizden razı oldu. Onlardan razı oldu. Kalbi mutmain eden bu hitap onlara boş yere mi verildi? Oturduğu yerde mi verildi? Biliniz ki Allah'ın rızası geçici zorluklardan geçmediğiniz müddetçe hiç nasip olmaz. Allah-u Teala'yı kandıramazsınız. Allah'ın rızasını kazanmak için zorluklara katlananlar ne mübarektir. Çünkü gerçek mutluluk ve daimi nur mümine ancak bundan sonra verilir. O şöyle der, insan dünyada malını mülkünü çok sever. Bundan dolayı tabi rüyasında diyor ki birisi eğer ciğerini çıkarıp verdiyse çıkarırda bunun manası maldır. Mal mülkudur. İşte bundan dolayı der ki Allah-u Teala gerçek takvaya varmak için ve imana ulaşmak için lan tunalul burra hatta tunfiku mimma tuhibbun buyurmuştur. Yani siz en sevdiğinizi Allah yolunda harcamadığınız müddetçe hayra, iyiliğe varamazsınız. Allah'ın yarattıklarının hayır ve iyiliği mal mülkünü harcanmasındadır. Allah yolunda harcanmasındadır. İşte kendi milletinin hayrı ve yarattıklarını hayrını istemek bu imanın önemli bir parçasıdır. İkinci bir parçasıdır ve bu olmaksızın insanın iman kâmile ulaşamaz. İnsan kurbanlıktan geçmeden, kurban etmediği müddetçe, fedakarlıktan geçmeden başkalarına nasıl faydası dokunabilir? Bu fedakarlık çok önemlidir. Ve bu ayette lan tenalu birra hatta tunfiku mimma tuhibbun denilmiştir ve bu fedakarlığa dikkatimize çekilmiştir. İşte Allah yolunda mal harcamak, Allah yolunda harcamak bu insanın takvasıdır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hayatında Allah için vakfetmek onun seviyesi görüyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyacını beyan ettiğinde o bütün malını, mülkü, evinde ne varsa hepsini getirmişti. Masih şöyle diyor, malınızı, mülkünüzü sevmeyin. Allah-u Teala lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Yani siz iyiliğe varamazsınız. Gerçek iyiliğe, kamil iyiliğe varamazsınız. Sevdiğinizi harcamadığınız müddetçe. Ben de önce de söyledim, bir kamil iyiliğe denilir. İşte bu sırrı Cemaat-i Ahmediye mensuplarına gerçek manada anladılar. Ve Fadl-ı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesi, eğitimi neticesinde bize bu standardı
bu seviyeyi elhamdülillah yakaladık. Masih Resulullah ashabı bunu temelini attı ve sonra Masih Muhtemel ashabı bunu devam ettirdi ve hilafet döneminde de bu fedakarlıklar devam etti ve bugün kadar bu fedakarlıkları görmekteyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mali fedakarlık üzerinde çok durdu ve ashab-ı kiram bunu çok iyi anladı ve bunu çok iyi uyguladı. Bir rivayet anlatılanlara göre Abu Mesud diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki kişi dışında kimse gıpta edilmez. Birisi Allah'ın mal verir ve onu Allah yoluna harcar. İkincisi Allah birisine hikmet, ilim ve hikmet verdi ve bunu vasıtasıyla insanlar arasında karar verir ve insanlara öğretir. İşte bu seviyede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında onun ashabın arasında bu seviye kökleşti orada o zaman. Hazreti Ebu Musa Ansari radıyallahu anh şöyle buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadaka için buyurduğunda aramızdan birileri çarşıya giderdi. Orada bir şeyler kazanır, çalışırdı ve ne kazandıysa onu gelip sadakaya verirdi. Ve herkes Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediğine katılmak istiyordu, o fedakarlığa katılmak istiyordu. Ravi diyor ki onlardan bazılar öyle bu fedakarlıkların ecrini Allah'ın elinden buldular ki o işçi olup gidip çalışanlar bugün onlara Allah-u Teala binlerce, yüz binlerce dirhem vermiştir. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu seviyeye, bu standarda ulaşmak için bizde telkinde bulundu. Kur'an-ı Kerim'de bunun telkininde bulundu. Allah yolunda harcayın ve Allah'ın sevdiğinden harcayın buyurdu. Rivayetlere göre, hadislere göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen mali fedakarlıkta bulunmak için telkinde bulununca orada yığınlar dolu eşya gelirdi. İşte cemaatin ihtiyaçları için peygamberlerin cemaatlerin ihtiyaçları için bir şeyler gerekiyor, para lazım. Ve onlar bunu anladılar ve bu fedakarlıklarda bulundular. Mali fedakarlıkla bulundular. Mali fedakarlıkların ne kadar ecri vardı, ne kadar onun neticede Allah rahmeti ve bereketi iniyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir kere Hazreti Esma'ya şöyle buyurdu. Allah yolunda sayarak harcama. Yoksa Allah Teala sana da sayarak verir. Sen kendi para kesesini kapatma. Açık elle harca. Allah'a tevekkül et. Allah vermeye devam edecektir. Sonra şöyle buyurdu. Hazreti Ebu Hureyre şöyle diyor. Her sabah iki melek iner. Birisi der ey Allah harcayan cömerte bereket ver, onun yolunda gidenlere çoğalt. Ey Allah, ikincisi diyor ki Allah cimriyi ve onun malı mulkunu helak et. İşte bu sırra bugün Ahmediler vardılar, onu anladılar. Ahmedi tarihi bu tür fedakarlıklar doludur ve gitgide bu örnekler çoğalmaktadır. Birisi şöyle yazıyor. Ben de çok az para vardı. Ben bunda da bir iş yapayım diyordum. Bazı ihtiyaçlarımı almak istiyordum. Durum hiç müsait değildi. Ne yapayım diye kararsızdım. Bunun üzerine benim babam bana dedi ki ne kadar
paran varsa bunu Allah yerine harca, çanda olarak ver cemaate. Ve diyor ki ben bunu yaptım ve bir gördüm ki Allah'ın rahmeti inmeye başladı. Bana bir sipariş geldi ve bunun neticesinde çok bereketli para elime geçti ve aralıksız para gelmeye da bereketli para geldi. İşte Mesih-i Muazzam'a iman edenlere Allah-u Teala bu devirde de onların imanlarını çoğaltmak için bu tür örneklerle göstermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı zamanlarda mali fedakarlıklar için teşvikte bulundu. Bir rivayete göre o şöyle buyurdu. Bu kutsi hadistir. Çok yani Allah-u Teala böyle diyor dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Adem oğlu sen hazineni bana verip itminana kavuş. Ne burada o yanacaktır ve ne de batacaktır. Hiç kimse onu çalamazsın. Ben de olan hazine tam olarak sana vereceğim. Olduğu gibi geri vereceğim. Sen çok muhtaç olduğu vakitte. Yani ölümden sonra orada insan ne karşılaşacağını bilmediği zaman Allah-u Teala diyor ki senin fedakarlıkların ben sana onun ecrini vereceğim ve senin mağfiretinin vesilelerini yaratacağım. İşte Allah-u Teala bir müminle böyle bir alışveriş yapar. Vaadler meselesinde şöyle buyurun. Ve kesinlikle biliyorum ki cimrilik ve iman bir kalpte bir araya gelemez. Her kim samimiyetle Allah'a iman ediyorsa o ve kesesinde olanın malını mal olarak kabul etmiyor. Tersine Allah'ın bütün hazinelerini kendi hazineleri kabul ediyorsa ve cimrilik ondan uzaklaşıyorsa tıpkı nur gelince karanlığın gittiği gibi işte millet her türlü fedakarlık bu silsile için yapmalı ve bunun için tembel davranılmamalı. İşte biliniz ki herhangi bir cemaat dünyada bu tür fedakarlıksızdan işlerini yürütemez. Hazreti Musa, Hazreti İsa ve diğer peygamberler, bütün peygamberler zamanında da çandalar, bağışlar toplandı. İşte bizim insanların da bana tabi olanların da bunu yapmaları lazım. Eğer birer kuruş bile verirlerse çok işler yapılabilir. Hazreti Halife Avval bu konuda Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl lebbeyk dedi, nasıl fedakarlıkla bulundu. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle diyor, eğer ben izin verseydim o her şeyi bu yola harcardı ve manevi birliği gibi maddi olarak da bizimle bize birliği sağlardı. Birinci halife bir kez şöyle yazdı. Ben senin yolunda fidayım. Benim her neyimse senindir. Ey benim pirim ve benim mürşidim. Ben bütün doğrulukla arz ediyorum ki benim bütün mal varlığım eğer din yolunda harcanırsa ben muradıma ererim. Eğer barahini satın barahin ahmdiyenin satın alınmamışlığı ilgili veya onunla ilgili eğer bazı insanlar paralarını vermiyorsa ben istiyorum ki bütün bunun masraflarını ben karşılayayım. Ve bu benim için saadetimdir. Hatta benim isteğimdir. Ki barahinin yayılışının bütün masraflar ben karşılayayım. İşte bu onun birinci halife hazretlerinin seviyesiydi, fedakarlık seviyesiydi. Hazreti Halife Sani radıyallahu anh'a vakfe cedid başlattığında ve tahrike cedidi başlattığında birçok kişi, çok garip, çok fakir kişi
çok azar paralar vererek fedakarlıkla bulundular. Birisi yumurta verdi, birisi başka buna benzer başka bir şey verdi. Ve dediler ki bizde ne varsa biz verdik. İşte bunun örnekleri bu zamanda da vardır. Hazret Halife Sani ikinci Halif radıyallahu anh eskilerinde örneklerini verirlerdi. O bir örnek Hazret Doktor Halife Reşiduddin'den verdi. Onun kayın babasıydı, yani ikinci Halife Hazretleri'nin ve üçüncü halifenin büyük babasıydı. Hazreti Müslim diyor ki o bir arkadaşından, yani Doktor Halife Reşiduddin Vadil Mesih Aleyhisselam iddiasını duyar duymaz dedi ki bu kadar büyük bir iddiada bulunan kişi yalancı olamaz. Bu o kadar büyük bir delil, o kadar büyük bir iddiadır ki bunun için bir delile gerek yok. Ve gidip o kendisine biat etti. Mesih Maud Aleyhisselam ona onun ismini 12 havariler arasında yazdı. Ve onun mali fedakarlığı çok büyüktü. O kadar büyüktü onun mali fedakarlığı ki Vadil Mesih ona şöyle yazdı. Sen bu silsile için, bu cemaat için o kadar mali fedakarlıkta bulundun ki ileride sana hiçbir fedakarlıkta bulunmana ihtiyaç yoktur. Hazreti Müslim Maud diyor ki ben o zaman hatırlıyorum Vadil Mesih'in zamanını. Kendisi Gurdaspur'daydı. Para lazımdı. Mesih Aleyhisselam teşvikte bulundu. Dedi ki langarhana iki yerde, bir Kadiyan'da ve bir Gurdaspur'da ve masraflar çok arttı. Yani langarhana yani yemekhanesi demektir. Nitekim arkadaşlar yardımda bulunsunlar, çanda versinler. Öyle buyurdu. Şimdi Mesih Maud Aleyhisselam'ın bu seneleri Doktor Halife Doktor Reşiduddin'e vardığında, o Kur'an'a gittiğinde o gün maaşını aldı. 450 rupiydi. O zaman göre çok büyük paraydı. Olduğu gibi o verdi, çanda olarak verdi, bağış olarak verdi. Biri sonra dedi ki evin ihtiyaçları için bir şeyler al. Koy yanına. Hepsini verme. Bunu da doktor bey dedi ki Allah'ın Mesih'i diyor ki din için ihtiyaç var. Ben o zaman nasıl evim için bundan bir şeyler alıp koyabilirim? İşte o din fedakarlıklar için o kadar ilerideydi ki Mesih olsam ona sen şimdi fedakarlıklarda bulunmak zorunda değilsin demek zorunda kaldı. İşte bu ashabın örnekleriydi. Sonra her hilafet zamanında da bu tür örnekler karşımıza çıkıyor. Mesih Maud Aleyhisselam'ın zamanında bir iki olay ben örnek olarak sunacağım. Sufi Nebi Bakşi Bey diyor ki ben bir keresinde Jalsa'ya geldim ve Mesih Aleyhisselam'a arz ettim. Ey Mesih Aleyhisselam ben seninle yalnızken bir şeyler söylemek istiyorum. Mesih Aleyhisselam içeri buyur dedi. Diyor ki ben içeri girdim. Birkaç kişi daha içeri girdi benimle beraber. Ben şöyle dedim. Benim babam diyor ki ben oğlumuza çok iyi eğitim aldırdık ve ben maaş almaya başladım. Diyor ki bize ne diyeyim bize bir mali yardım dokunmuyor. Babam böyle diyor dedim. Hanımım diyor ki nasıl emdi oldun? Benim elimdeki bütün takılarım satıldı. Her şey çanda olarak, bağış olarak veriyorsun. İşte hanım böyle şikayet ediyordur. Dedi ki babam da şikayetçi, eşim de şikayetçi. Ve Mesih Aleyhisselam şöyle diyor, arz ediyor. Diyor ki
Ben geldim buraya. Buradaki da manzara görüyorum. Burada muritlerinin binlerce rupi harcıyor. Benim için dua edin. Allah bana bundan 2-3 misli para versin ki ben size bu silsileye, bu cemaate destek olabileyim. Ve ben bu insanların örneklerini görünce öyle diyor. Ben çok istiyorum. Ben de buraya harcayayım. Yoksa öbür türlü baba her şikayetçi, anam ne diyeyim, eşim her şikayetçi. Allah-u Teala onun temennisi, onun duasını kabul etti. Masasının kuvveti kuzunun neticesinde onun maaşlar 2-3 misli oldu ve o da hizmete bulundu. İşte o zaman da dünyayı seven, dünya düşkünleri çok insanlar vardı. Ama onlar fedakarlıklarda bulunuyorlardı Mesih Muhammed Aleyhisselam ashabı. Bu devirde de dünya sevgisi çok galiptir ama insanlarda, ama amdi olanlar onu da Allah yolunda harcamaktadırlar. Onların örnekleri bugün de var. Fakir fukara olanlar da bu fedakarlıktan da kaçınmıyor. Mesih Muhammed zamanında Hazreti Kazi Kamruddin Bey vardı. O Sai Divan Çal hakkında şöyle anlatıyor. Ben Sai Bey'e sorardım. Siz Kadiyan niye o kadar çok gidiyorsunuz? Bunun sebebi ne? Çünkü o benim köyümden diyor geçip giderdi. Onun için ona sordum diyor. Gece orada bizim köyümüzde kalırdı. Bunu da Sai Devança Noraval'da kalıyordu ve yaya Kadiyan'a giderdi. Ve bu çok uzun bir mesafeydi. Millerce gitmek zorundaydı. Eğer kısa mesafeden gitse aşağı yukarı 100 mil yürüyerek giderdi. Onu da ben Sayın Sahibi dedim. Niye o kadar Kadiyan'a gidiyorsun? Ve orada bir Mesih Muhammed'le görüşmeye mi gidiyorsun? Niye gidiyorsun? O bunu da şöyle cevap verdi. Ben fakir birisiyim. Birincisi Mesih Muhammed'le görüşmek şevkiyle gidiyorum. İkincisi çok fakirim. İnsanlar gibi mali fedakarlık, diğerler gibi mali fedakarlıkta bulunamıyorum. Onun için şimdi gidiyorum. Orada ben misafirhanenin kar yollarını ben yapacağım ve böylelikle ben bir katkıda bulunmuş olacağım ve böylece benim kalbimdeki bu hasret, çanda veremiyorum, Allah yolunda harcamıyorum şeklinde hasret bir şekilde gidermiş olurum ve böylece bir teselli bulmuş olurum ve onu çanda veriyorum gibi düşünürüm. İşte bu ruh vardı o fakir insanlarda, Mesih Muhammed'e iman edenlerde. İşte bu devirde de biz görüyoruz Allah-u Teala bu ruh Ahmedilere vermiştir. İşte bu devirde birkaç sene önce İslam kabul edip, Ahmediyet kabul edip eden bu insanlar mali fedakarlıklarda bulunuyorlar. Onlar da ilginç örnekleri biz görüyoruz. 1400-1500 sene önceki örneklerine benzer örnekler görüyoruz. Mesih Muhammed'in devrindeki örneklerin duygularını görüyoruz. İşte bu Mesih Muhammed'e iman edip o imanın canlı imanın, diri imanın örnekleri de budur. Bir bayanla ilgili buradaki murabbi yazıyor. Afrika ülkesi söyledi, ismini duyamadım. Diyor ki o oradaki yemekhane için bu bayan Langerhan'da, yani yemekhanesinde gelip çalışıyor. Ona maaş verilince kendi tarafından ve torunlar tarafından, 5 torunlar tarafından ilk olarak çanda ve bağış veriyor, bağışta bulunuyor.
çok fakir insanlar dedi oradaki murabbiye diyor. मौलवी साहब कहते हैं कि वो लोग हैं Diyor ki onlar görünce diyor ki ben Mesih kelimelerini ne aklıma geliyor ki bir fakir küçük bir kulübede vardı huzura ve teselliye hiçbir zengin büyük bir villada bile bulamıyor. ये भी मार्शल आइलैंड में जमात के लंगर में काम करते Diyor ki benim sahiba bir bayandan bahsediyor. Diyor ki ben हैं और हमारा चंदा पिछले साल Kazakistan'dan bir daki murabbi şöyle yazıyor. और अपने वकील का चंदा पेश किया ताकि हम Ayhan Abraif Bey var. ज्यादा कर सकें काजाकिस्तान O şöyle diyor ben बदले सिलसिला कहते हैं İbrahim Ayhan Bey diyor ki ben de para bir ekmek satı alacak param olmazdı. Benim hanımım hep bana derdi ki nasıl biz bu hayatımızı ne diyeyim idame edilecek. Ama diyor ben diyor çanda vermeye başladım. हम आगे कैसे जिंदगी गुजारेंगे Ve bana ne zaman para geliyorsa ilk olarak ben çanda veriyorum. Ama Allah'ın benimle bundan sonra ilginç benimle bir muamelesi başladı. Ben ne zaman çanda veriyorsam Allah-u Teala bir yerden bana rızık geliyor, para geliyor. Hanım soruyor bu nereden geldi diye bu para. Ben diyorum ki bu çandanın bereketi diyorum. Allah kimseye borçlu kalmaz diyorum. Allah diyor ki sen benim için malını ver, ben sana veririm. सब चंदे की बरकत है अल्लाह ताला तो उधार Ve Allah bu vaadini yerine getiriyor. कि जब तुम माल को खर्च मेरी खातर खर्च करोगे तो मैं तुम्हें दूंगा बढ़ा के दूंगा Muhammed Yusuf bir पूरा करता है bir kişi yazıyor diyor ki ben çok fakirdim. के करीब Hamdi olduktan sonra çanda vermeye başladım. वहाँ एक दोस्त है Ve bu Allah'ın da vermenin bereketine कहते हैं बहुत गरीब था लोगों के फार्म पर काम करता benim çendeme bereketi verdiği onu kabul etti. O kadardı ki ben önce başkasından çiftliğinde çalışıyordum ama Allah Teala bana öyle kendi işim verdi. Orada bir çiftlik bana verdi. Ben orada bir çiftliğin sahibi oldum. Niger'den bir fakir bir cemaat var orada. Orada murabbi şöyle yazıyor. Bir Ahmedi Veli Bey ben bir ürün diyor onu diyor hep diyor ekiyorum ve diyordum ben onda biri inşallah ben ne kârım olursa onu Allah'ın da vereceğim demiştim ama öyle yağmurlar yağdı ki sağ soldaki herkesin o ektikleri onun hepsi zayi oldu ama Allah-u Teala benim o ektiklerimi, ürünü o kadar bereketlendirdi ki ben diğer insan nispetiyle ben daha çok benim ürünlerin Allah-u Teala bana verdiği o hasat vaktinde ve çünkü genel olarak bu hasat olmadığı için toplanılmadığı için fiyatlar da yükseldi ve ben ve o kişi, onun bu şekilde onun o hasatı o vaadine uygun olarak onda biri Allah yoluna verdi ya da daha fazlasını verdi. Ama o çünkü bu kişi para sevgisinden dolayı bunu yapmamıştı. Tersine Allah yolunda harcamak için niyetiyle bunu yapmıştı. Nitekim Allah-u Teala onun o hasatını bereketlendirdi. और हर मुल्क में नजर आते हैं गैम्बिया की एक जमात है जो बाबर Başka bir yerden hazır bahsetti उन्हें कहीं ki ki o para aldı bir yerden onu yarı yarıya böldü dedi ki bir çanda parası vardı bir yarısını çanda parası olarak yarısını kişisel ihtiyaçlar için o kişisel ihtiyaçlar için kalan para bir şekilde kayboldu ve o çanda için ayranı paralardan bir kuruş harcamadan
onu Allah yoluna verdiği vaadine uygun olarak ve bunun bereketiyle Allah-u Teala ona bir yerden diyor ki bana Allah-u Teala bir para gönderdi ve böylelikle ben hem Allah'ın verdiği sözünü yerine getirdim hem de Allah bana kimse muhtaç etmedi. İşte başka bir örnek var. Niger'da başka bir örnek var. Vakfı Sani sahip Vakfı Çanda o diyor kendi bölgesinde. Orada çok yağmur yağdı ve şöyle düşünüyordu ki millet bundan dolayı çanda vermeyecek. Çünkü mali durumlar iyi değildi bu çok yağmur yağdığı için. Ama Sani Bey dedi ki doğru çok yağmur yağdı, sel geldi. Hasatlarımızı beklediğimiz için olmadı ama biz çandayı kesinlikle biz azaltmayacağız, eksik vermeyeceğiz ve daha fazlasını verdi bu Sani Bey. İşte bu mal sevgisinin olmaması örnekleri. Niger'da bir da örnekleri var. İşte dünyada farklı yerler var. Afrika'da genelde bizim köylerde cemaatler, fakir insanlar var. Ayrıca bu ülkede siyasi durum çok kötüdür. Çok pahalılık da çoktur. Muallim Bey diyor ki ben çok şaşırdım. Çok bir yol bulamıyorum. Nasıl bunu ben millete diyelim diye. Orada Şafi Bey vardı. Ben insanlarla konuşunca o ayağa kalktı. Dedi ki her şey Allah yolunda harcama verdik. Ve Allah onun bereketini bize veriyor. Bizim durumumuz kötü olmasına rağmen bizi geri adım atmayacağız. Bir çanda ödeyeceğiz. Ve bakın burada da işte mal sevgisi onlara galip gelmedi. Tanzanya'da İbrahim Bey diye bir arkadaş var. O diyor ki ben çandanın bereketini öğrenince ben her ay bir miktar çanda için aramaya başladım ve Allah Teala bunun bereketini verdi ve benim bir keresinde muallim Bey bana çanda için söyledi. Bende bir miktar para vardı ama ben onu iş için koymuştum. Ve ben onu çandaya verdim ve ben iş yerine ve sipariş bir yere vermiştim. Ona ben dedim ki ben siparişini alamayacağım çünkü onu ben iptal ediyorum çünkü bende şu an param yok ama ilginç bir şey oldu. Adam dedi ki tamam paranın yarısı zaten ödendi ve yarısını sonra ödersin sen al siparişini. Ve diyor ki ben böyle şaşırdım o yarısını kim ödedi hiç bilemedim. İşte Çekoslovakya'dan bir öğrenci yazıyor diyor ki mali fedakarlıklar neticesinde bana manevi hayat nasip oldu. Ben etrafındaki öğrenciler görüyorum. Onlar ne kadar uzcu bir hayat içindedirler. Sıkıntı bir hayat içindedirler ama bana Allah ne veriyorsa ben onu Allah yoluna harcıyorum. Arkadaşlar diyorlar ki niye bunu harcıyorsun? Bu ne faydası var? Ama ben biliyorum ki onun bereketinden dolayı birçok zorluklar kalkıyor. Benim gelirim yoktu, işim yoktu. Allah bana iş nasip etti. Barınma yoktu. Allah Teala barınma sorunlarımı çözdü. İşte bunlar hepsi biliyorum bunlar hepsi Allah yolunda harcanımın bereketleridir. Hindistan'dan birisi diyor ki Vakfı Çandası'nın bitmesine günün bitmesine birkaç gün kalmıştı. Ben diyor ki
Bunu diyor ki ben Allah'a tevekkül ederek bunu verdim. Verdim diyor, çanda olarak verdim. Oradaki mal sekte diyor ki ertesi gün bu arkadaştan telefon geldi ki Allah tarafından bakın bana bir yerde benim alacağım vardı. Oradan telefon geldi ve o bana o büyük bir rakam ödedi. İşte Allah-u Teala eğer birisi cemaat ihtiyacını önemsiyorsa Allah-u Teala böyle destekliyor. İşte cemaat içinde yapılan bu masraflar Masih Musam dediği gibi ki hiçbir peygamber geçmemiştir ki o sistemi yürütmek için böyle telkinlerde bulunmamış olsun. Onun için aynı şekilde bizim de ihtiyaçlarımız var. Ve biz de telkinlerde bulunuyoruz. Bizim masraflarımız çoktur. Afrika ülkelerinde çok fakirlik var. Şu an Afrika'da 7953 camimiz var ve 300 küsur cami inşa edilmektedir. 1860 misyon yerlerimiz var, merkezlerimiz var. 400 merkezi murabbilerimiz var. 2000 muallim var orada. Kuzey, Güney Amerika ülkeleri var. Oranın masraflar var. İşte kitapların yayılış var, onların dağıtım var. Bunlar hepsi masraf istiyor. Bazen o ülkelere o kitaplar, literatür de buradan gönderiliyor. İşte bütün bu masraflar Allah-u Teala bir şekilde karşılıyor. Bazen hiç anlamıyoruz ki bu programda bu kadar program var, bu kadar masraf var. Bu nasıl karşılanıyor? 31 milyon sterlin vakfı için merkeze geliyor. Ama bunları 106 ülkeye verilen yıllık işte destek karşılık geliyor bu para. Bunun dışında camia ahmediyeler var. Merkezi masraflar var. Ve o kadar masraf var ki nasıl karşılanıyor hiç anlamıyoruz. Allah-u Teala ama bir şekilde karşılıyor. Bazı insan düşünür ki bu çok masraf var. Nasıl Allah-u Teala bunlar karşılanacak? Ama Allah-u Teala kendi lütfuyla bu sağlıyor. Mesih Muhammed Aleyhisselam'a Allah-u Teala şunu demişti, mal ben size sana vereceğim. Ve Allah'ın kendi lütfuyla o para, o mal veriyor. Allah-u Teala bizim bunu güzel bir şekilde harcamaya, doğru yolda ve düzgün bir şekilde harcama nasip etsin. Mesih Muhammed diyor ki sizin için hem mal sevmeniz hem Allah'ı sevmeniz hiç aynı zamanda bunu yapmanız mümkün değil. İşte tek birisini seviyorsunuz. İşte Allah seven ne şanslıdır. Eğer birisi Allah'ı severse ve mal sevgisini yok ederse Allah ona çok bereket verecektir. Çünkü mal kendinden gelmez. Allah'ın iradesiyle gelir. Ve eğer birisi Allah'ın sevgisinden dolayı onu bırakırsa ve Allah yolunda harcarsa o mutlaka bereketini görecektir ve kim tersini yaparsa mutlaka bu maldan mahrum edilecektir. Ve siz bir maldan bir şeyler verip ve başka bir şekilde hizmet verip Allah'ın elçisine iyilikte bulunursunuz diye düşünmeyiniz. Çünkü bu onun lütfudur ki
O onun ihsanıdır ki, yani Allah'ın ihsanıdır ki o size böyle bir hizmette bulunmayı nasip ediyor. Eğer siz kaçarsanız, geri dönerse Allah Teala yerinize başka bir millet getirecektir. O bunlar yapacaktır. Bu aslında gökten, semadan bir nasiptir diyor. ये काम आसमान से है और तुम्हारी खिदमत से, Ben sana sık sık söylüyorum ki बस ऐसा ना हो Allah hizmetlerine muhtaç değildir. और ये ख्याल Onun ihsandır, lütuftur ki sizi bununla, bu hizmetle nasip ediyor. İşte bu düşünce, bu görüş, bu inanış Allah Mesih Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu cemaat içinde 130-105 seneden beri yerleştirdi ve bu duyguyla, bu azimle, bu düşünceyle nesillerimiz, amdilerimiz böyle hareket etmektedir. İşte ben onu birkaç örneğini size sundum. नौजवानों में भी नए आने वालों में भी Ve onlar nasıl, hamdiler nasıl mallarının nasıl bereketlendiğinin anlıyorlar. Allah mallarımızın bereket versinler. Ben bir rapor sunacağım bu seneki Vakfe Cedid raporunu. Bunlar ki cemaatin ne kadar fedakarlıkta bulunduğu anlaşılır. रिपोर्ट भी पेश करूंगा जो इस साल वक्फ ईद के चंदे की रिपोर्ट है, जिससे पता लगता है कि इस साल अल्लाह ताला के फजल से जमात ने किस हद तक कुर्बानियां दी हैं। Allah'ın usulü bu 67. sene bitti Vakfe Cedid'in 31 Aralık günü. अल्लाह ताला के फजल से वक्फ ईद का 67वां साल 14 milyondan fazla 14 milyon sterlinden daha fazla çanda verildi bu Vakfe Cedid çandası. ये वसूली गुज़श्ता साल Aşağı 700 bin fazladır geçen seneden. Birincisi İngiltere'dir. Kanadalı arasında çok arasında yarış çok लिहाज से अव्वल नंबर पे vardır. İkincisi Kanada, üçüncüsü Almanya. कनाडा ने भी बहुत इजाफा किया अपनी कुर्बानियों में, लेकिन İşte पीछे ही ondan sonra diğer ülkeler var. नंबर 3 पे जर्मनी है, फिर अमेरिका, फिर भारत, फिर ऑस्ट्रेलिया, मिडल ईस्ट की एक जमात है, फिर इंडोनेशिया है और फिर Afrika'da बेल्जियम है। Gana birincidir. Mauritius. Üçüncüsü Burkina Faso. लिहाज से Ama durumlar çok kötüdür orada da. Ama yine de mali fedakarlıklarda bulunuyorlar. Tanzanya, Gambia, Nigeria, Sierra Leone, Benin, बहुत जगहों की तो अभी रिपोर्ट्स भी नहीं आ सकी क्योंकि राब्ते नहीं थे। फिर तंजानिया है, फिर लाइबेरिया है, गैम्बिया है, नाइजेरिया, सियरा लियोन, बेनिन, कॉन्गो किंशासा। bir जदीद के 15 milyondan fazla kişi bu vakfeci çandasına katılmıştır. 51,000 है और गुज़श्ता साल से जो चंदा देने वालों में इजाफा हुआ है उनमें Nijerya, Kamerun, Pakistan bu ülkelerde çanda verenler geçen sene göre de arttı. कैमरून, सियरा लियोन, İngiltere'de Farnham, İslamabad, Walsall, तानिया की Aldershot, जमातें हैं Ash, कुर्बानी करने, Sims, South Birmingham. फिर बूस्टर पार्क, फिर इस्लाम Bunlar bu büyük cemaatlerdir, yani böyle ilk çanda verenler, ilk sıra gelenler. साउथ, İslamabad, Beytül Futuh, नॉर्थ, Mescid Fazıl, Beytül Hasan. Bu पहली 5 रीजन जो हैं इनमें पहली रीजन नंबर पे है इस्लामाबाद, फिर बैतुल फतूह, Defter Etfal ayrıdır. मस्जिद फजल, फिर बैतुल एहसान। Tehrike Vakfe Cedid'de. ये वक्फ ईद का अलहदा होता है। Orada da इसमें पहली 10 जमातें farklı cemaatler İngiltere'de. İşte ilk sıra geldiler. İslamabad var, Manchester North var. ऑल्डरशॉट साउथ, Kanada'da शीम साउथ, इस्लामाबाद, रोहैम्पटन, yerel amarlar var. Calgary.
पीस विलेज, वैंकूवर, टोरंटो वेस्ट, ब्रैम्पटन ईस्ट, ve Toronto. Ve 10 büyük cemaat oradan. Hamilton, Edmonton West, Hamilton Mountain, Beitur Rahman, Saskatoon, Regina, Montreal West, Beitur Lafayette, Saskatoon, Winnipeg, Calgary, Daftar Atfal'a gelince Vaughan, Toronto West, Vancouver, Peace Village, Calgary, Mississauga, Brampton East, Brampton West, Toronto. Cemaatler olarak Durham West, Redford East, Montreal West, Hamilton, Hamilton Mountain, Hamilton West, Almanya'daki büyük lokal imaret şunlardır: Hamburg, Frankfurt, Wiesbaden, Grossgrau, Riestad. Şimdi 10 büyük cemaat: Rodgau, Nida, Rudermark, Pforzheim, Koblenz, Weingarten, Pennyberg. Defter atfal olarak Wiesbaden, Hamburg, Essen, Zudis, Westfalen, Rissenbach. Amerika'daki 10 cemaat: Maryland, Los Angeles, North Virginia, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Chicago, Dallas, South Virginia, Houston. Atfal açısından Seattle, North Virginia, Chicago, Houston, Dallas, Detroit, Maryland. Pakistan'da burada da Allah'ın lütfuyla çok fedakarlıkta da bulundular. Orada birinci Lahore, ikinci Rabwa, üç Karachi. İller açısından İslamabad birinci, Sialkot 2, üçüncü Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Multan, Hyderabad, Mirpur Khas. İlk cemaatlerinde İslamabad, Daruzikr Lahore, Karachi, Allama Iqbal Town Lahore, Samanabad Lahore, Faisalabad, Multan, Delhi Gate, Gujranwala. Atfal'da Lahore, Rabwa, Karachi. Atfal'da İslamabad 1, Narwal, Umarkot, Rawalpindi, Gujranwala, Mirpur Khas, Gujarat, Hyderabad, Sheikhpura. Bazı çok fazla çalışan cemaatler de var. Hindistan'da ilk cemaatler, ilk 10 cemaat Kerala, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Karnataka, Telangana, Punjab, Maharashtra, Uttar Pradesh. Onların 10 cemaati Coimbatore, Qadian, Hyderabad, Calicut, Hinjeri, Bangalore, Melapayam, Calcutta, Kerem, Kerala. Avustralya'da Castle Hill, Melbourne, Longbarn, Marston Park, Melbourne Clyde, Loganist,
Melbourne Verbeek, फिर मेलबर्न लॉन्ग वॉरेन, Penrith, मार्स्टन पार्क, फिर मेलबर्न Adelaide West. लोगन ईस्ट, मेलबर्न बेरविक, Balgan, the पर्थ, एडिलेड, Marsden Park, बालगान में ऑस्ट्रेलिया की Melbourne Berwick, नंबर 1, Melbourne Clyde, लॉन्ग वॉरेन, मार्स्टन पार्क, Adelaide West by Blacktown. Atfalda, पेनरिथ, Melbourne, एडिलेड वेस्ट, Perth, Plumpton, Adelaide South, अतफाल में Melbourne Clyde, Penrith, मेलबर्न Melbourne West, Marsden Park, प्लम्पटन, Brisbane Central. मेलबर्न क्लाइड, पेनरिथ, मेलबर्न Allah Teala bu fedakarlıklarda bulunanlara Allah Teala mallarında, nüfuslarında bereket versin, canlarına bereket versin. Dua edin 2025 cemaatçe bereketli olsun. Allah her şerden cemaati korusun. Pakistan'da şerli olanlar, şerli gurular zaman zaman coşuyorlar ve kanundan destek bulup bize her türlü zulüm yapmaya çalışırlar. Kabristanlarımız, evlerimiz hiçbirisi korunmuş değildir. Allah bunların, bu zalimleri yakalasın. Pek yakın zamanda Rabua'ya da bunlar hep gözleri orada değil. Allah Rabua'ya da korusun. Ben size Peygamber'in salavat ve diğer bazı dualar öğretmiştim. Pakistan'daki Ahmediler, diğer Ahmediler ona çok önem versinler. Bangladeş'teki Ahmediler için dua edin. Allah orada da şiddet sevenler şerrinden korusun. Suriye'den de Allah-u Teala yeni hükümet var. Allah-u Teala Ahmediler her şerden korusun. Aynı şekilde diğer ülkeler var. Afrika ülkeleri var. Her yerde Allah-u Teala Ahmedileri korusun. Her Ahmedi bunun için hep kendisi dua etsin. Kendi ülkeleri için. Pakistan içinde, Pakistan dışındakilerce dünyadaki durumu, genel durumu ve savaş durumu ortadadır. Bunun için dua edin. Allah-u Teala her mazlumu, her masumu korusun. Bunları yeni sene çok kutluyorlar. İşte fışıkları vesaire şeklinde. Herkes kendi mutluluğunu, sevincine bakmaktadır. Kimsenin derdini hissetmiyorlar. Mazlum insanlar, fakir insanlar güçlü milletlerine zulmetmektedirler ve durmadan zulmediyorlar. Allah-u Teala bu yeni sene içinde bunların, bu güçlü milletlerin planlarını, antrikalarını toz toprak etsin ve biz Allah'ın vahdiyetinin kökleşirken dünyada Allah Teala bizi görmeyi nasip etsin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر